Hi, let's play. Together we'll have fun. Let's learn the letter and the sound. Press a button. The letter A says A and A. The letter B says B. The letter C says K. The letter D says D. The letter E says E and E. The letter F says F. The letter G says G. The letter H says H. The letter I says I and I. The letter J says J. The letter K says K. The letter L says L. The letter M says M. The letter N says N. The letter O says A and O. The letter P says P. The letter Q says Q. The letter R says R. The letter S says S. The letter T says T. The letter U says and U. The letter V says V. The letter W says W. The letter X says X. The letter Y says Y. The letter Z says Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos a aprender las letras y los sonidos. Pulsa un botón. La letra A se dice A. La letra B se dice B. La letra C se dice C. La letra D se dice D. La letra E se dice E. La letra F se dice F. La letra G se dice G. La letra H. La letra I se dice I. La letra J se dice J. La letra K se dice K. La letra L se dice LA. La letra M se dice MA. La letra N se dice NA. La letra ñ se dice ña. La letra O se dice O. La letra P se dice PA. La letra Q se dice Q. La letra R se dice RA. La letra S se dice SA. La letra T se dice TE. La letra U se dice U. La letra V se dice VA. La letra W se dice WA. La letra X se dice XA. La letra Y se dice YA. La letra Z se dice C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's learn to spell. Press a button. Airplane is spelled A-I-R-P-L-A-N-E. Baby is spelled B-A-B-Y. Classroom is spelled C-L-A-S-S-R-O-O-M. Dragon is spelled D-R-A-G-O-N. Elephant is spelled E-L-E-P-H-A-N-T. Flower is spelled F-L-O-W-E-R. Goose is spelled G-O-O-S-E. Hotel is spelled H-O-T-E-L.
Insect is spelled I-N-S-E-C-T. Jewel is spelled J-E-W-E-L. Kiwi is spelled K-I-W-I. Lion is spelled L-I-O-N. Monkey is spelled M-O-N-K-E-Y. Nose is spelled N-O-S-E. Ocean is spelled O-C-E-A-N. Pear is spelled P-E-A-R. Quesadilla is spelled Q-U-E-S-A-D-I-L-L-A. Robot is spelled R-O-B-O-T. Sun is spelled S-U-N. Train is spelled T-R-A-I-N. Unicorn is spelled U-N-I-C-O-R-N. Volcano is spelled V-O-L-C-A-N-O. Walkie-talkie is spelled W-A-L-K-I-E-T-A-L-K-I-E. Xylophone is spelled X-Y-L-O-P-H-O-N-E. Yo-yo is spelled Y-O-Y-O. Zoo is spelled Z-O-O. One is spelled O-N-E. Two is spelled T-W-O. Three is spelled T-H-R-E-E. Four is spelled F-O-U-R. Five is spelled F-I-V-E. Six is spelled S-I-X. Seven is spelled S-E-V-E-N. Eight is spelled E-I-G-H-T. Nine is spelled N-I-N-E. 10 is spelled T-E-N. Vamos a aprender a deletrear. Pulsa un botón. Avión se deletrea A-V-I-O-N. Bebé se deletrea B-E-B-E. Clase se deletrea C-L-A-S-E. Dragón se deletrea D-R-A-G-O-N. Elefante se deletrea E-L-E-F-A-N-T-E. Flor se deletrea F-L-O-R. Ganso se deletrea G-A-N-S-O. Hotel se deletrea H-O-T-E-L. Insecto se deletrea I-N-S-E-C-T-O. Joya se deletrea J-O-Y-A. Kiwi se deletrea K-I-W-I. León se deletrea L-E-O-N. Mono se deletrea M-O-N-O. Nariz se deletrea N-A-R-I-Z.
ñandú se deletrea Ñandú. Océano se deletrea Oceano. Pera se deletrea Pera. Quesadilla se deletrea Quesadilla. Robot se deletrea Robot. Sol se deletrea Sol. Tren se deletrea Tren. Unicornio se deletrea Unicornio. Volcán se deletrea Volcan. Walkie-talkie se deletrea Walkie. Xilófono se deletrea Xilófono. Yo-yo se deletrea Yo-yo. Zoológico se deletrea Zoologico. Uno se deletrea Uno. Dos se deletrea Dos. Tres se deletrea Tres. Cuatro se deletrea Cuatro. Cinco se deletrea Cinco. Seis se deletrea Seis. Siete se deletrea Siete. Ocho se deletrea Ocho. Nueve se deletrea Nueve. 10 se deletrea Diez. Let's play a phonics game. Which sound comes after Great! Which sound comes after P? You're right. Which sound comes after K? Ooh. Try again. Which sound comes after K? D. Great! Which sound comes after You're right. Find the letter that says I. You're right. Find the beginning sound of sun. Great! Which sound comes after K? Ooh. Good job. Which sound comes before G? Try again. Which sound comes before G? Great! Which sound comes before D? Try again. Which sound comes before D? Keep on trying. Which sound comes before Oops! Vamos a jugar al juego de los sonidos. Encuentra la letra que se dice fa
G. Prueba otra vez. Encuentra la letra que se dice fa. Fa. Buen trabajo. Encuentra el primer sonido de kiwi. K. Buen trabajo. Encuentra la letra que se dice sa. Sa. Buen trabajo. Encuentra el primer sonido de león. La. Estupendo. ¿Qué sonido viene antes de fa? ¿Eh? Acertaste. ¿Qué sonido viene antes de o? Pa. Prueba otra vez. ¿Qué sonido viene antes de o, ña? Estupendo. Encuentra el primer sonido de ñandú. Ña. Buen trabajo. ¿Qué sonido viene después del la? Ka. Prueba otra vez. ¿Qué sonido viene después del la, ma? Acertaste. Encuentra el primer sonido de zoológico. Da. Prueba otra vez. Encuentra el primer sonido de zoológico. Na. Sigue intentándolo. Encuentra el primer sonido de zoológico. Va. Oh. Let's play a quiz game. Find the letter I. You're right. Where is the letter N? Good job. Where is the letter K? Good job. Where is the xylophone? Great. Where is the letter P? You're right. Where is the goose? You're right. Where is the letter W? Great. Find the number 2. You're right. Where is the letter O? Good job. Where is the ocean? Good job. Where is the number 5? Vamos a jugar a las preguntas. ¿Dónde está la letra U? Buen trabajo. ¿Dónde está la joya? Buen trabajo. ¿Dónde está la letra N? Prueba otra vez. ¿Dónde está la letra N? Buen trabajo. Encuentra la letra B. Buen trabajo. Encuentra la letra X. Acertaste. Encuentra el ganso. Estupendo. ¿Dónde está el número 2? ¿Dónde está el número 2? Estupendo. ¿Dónde está el xilófono? Acertaste. ¿Dónde está el número 9? Estupendo. ¿Dónde está el número 10? Buen trabajo. ¿Dónde está la letra Y? Buen trabajo. Encuentra el número 5. Acertaste.
¿Dónde está el ñandú? Acertaste. Encuentra el tren. Estupendo. Guess the letter and number. The letter is between A and H. Try again. The letter is between A and F. Keep on trying. The letter is between A and C. You're right. The letter is between C and J. Try again. The letter is between C and G. You're right. The letter is between H and O. Try again. The letter is between H and N. Great! The letter is between M and P. Try again. The letter is between M and P. Keep on trying. The letter is between P and T. Oops! Let me help. Q. The letter is between Q and X. Try again. The letter is between Q and U. Great! The letter is between J and Q. Try again. The letter is between O and Q. You're right. The letter is between K and R. Try again. The letter is between K and N. Keep on trying. The letter is between K and N. The letter is between K and N. You're right. The letter is between D and K. Try again. The letter is between D and J. Keep on trying. The letter is between D and H. Guess the letter and number. The letter is between A and H. The number is between 3 and 10. Good job! The letter is between O and V. The letter is between S and Z. Adivina la letra y el número. La letra está entre Q y X. Prueba otra vez. La letra está entre S y X. Acertaste. La letra está entre J y T. Prueba otra vez. La letra está entre ñ y T. Sigue intentándolo. La letra está entre ñ y T. Acertaste.
La letra está entre F y M. Prueba otra vez. La letra está entre F y J. Sigue intentándolo. La letra está entre G y J. La letra está entre G y J. Déjame ayudarte. H. La letra está entre B, E, I. Prueba otra vez. La letra está entre F, E, I. ¡Acertaste! La letra está entre G y N. La letra está entre G y N. Prueba otra vez. La letra está entre G y K. Sigue intentándolo. La letra está entre G, E, I. ¡Acertaste! La letra está entre M y S. Prueba otra vez. La letra está entre Ñ y S. ¡Acertaste! La letra está entre O y V. Prueba otra vez. La letra está entre O y S. Sigue intentándolo. La letra está entre O y Q. Déjame ayudarte. T. La letra está entre Ñ y U. Prueba otra vez. La letra está entre Q y U. El número está entre 2 y 9. Prueba otra vez. El número está entre 6 y 9. ¡Estupendo! Spelling bee. How do you spell kiwi? K-I-W-I. Good job! How do you spell flower? F-L-O-V. Try again. How do you spell flower? F-L-O-W-E-R. Good job! How do you spell zoo? Z-O-O. Good job! How do you spell one? O-N-E. Great! How do you spell monkey? M-O-N-K-E-Y. You're right! How do you spell insect? I-N-R. Try again. How do you spell insect? I-N-S-E-C-T. Good job! How do you spell three? T-H-R-E-E. You're right! How do you spell goose?
H-O-O-S-E. Good job. How do you spell hotel? H-O-T-E-L. Good job. How do you spell jewel? J-E-W-E-L. Great! How do you spell lion? L-I-O-N. Good job. How do you spell nose? N-O-S-E. Great! How do you spell four? F-O-U-R. You're right. How do you spell walkie-talkie? W-A-L-K-I-E-T-A-L-K-I-E. Great! How do you spell ocean? O-C-E-A-N. Great! How do you spell five? F-I-V-E. You're right. How do you spell yo-yo? Y-O-Y-O. Good job. How do you spell two? T-W-O. You're right. How do you spell train? T-R-A-I-N. You're right. How do you spell pear? How do you spell pear? P-E-A-R. Great! How do you spell six? S-I-X. You're right. How do you spell elephant? E-L-E-P-H-A-N-T. Good job. How do you spell quesadilla? Q-U-E-S-A-D-I-L-L-A. Good job. How do you spell nine? N-I-N-E. Great. Deletreando. ¿Cómo se deletrea? 4 C U A T R O. Estupendo. ¿Cómo se deletrea? Pera. P E R A. Buen trabajo. ¿Cómo se deletrea? Quesadilla. Q U E S A D I L L A. Estupendo. ¿Cómo se deletrea? 6 S
E, I, S. ¡Estupendo! ¿Cómo se deletrea 7? ¿Cómo se deletrea 7? S, E. Prueba otra vez. ¿Cómo se deletrea 7? S, I, E, T, E. Buen trabajo. ¿Cómo se deletrea clase? ¿Cómo se deletrea clase? C, L, A, S, E. ¡Acertaste! Follow the song. Sing along to learn the alphabet. A, B, C, D. Which letter comes next? E, F, G. Which letter comes next? H, I. Which letter comes next? J, K, L, M, N, O, P. Q, R. Which letter comes next? S, T, U, V. Which letter comes next? W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Great! You're right. A, B. Which letter comes next? Sigue la canción. Sigue la canción y aprende el alfabeto. A. ¿Qué letra va después? B, C, D, E, F. ¿Qué letra va después? G, H, I, J. ¿Qué letra va después? K, L, M, N, Ñ. ¿Qué letra va después? O, P, Q, R, S, T. ¿Qué letra va después? U, V, W, X, Y, Z. ¡Estupendo! ¡Acertaste! A. ¿Qué letra va después? B, C, D, E. ¿Qué letra va después? F, G, H, I. ¿Qué letra va después? J, K, L, M, N. ¿Qué letra va después? Ñ, O, P, Q, R, S. ¿Qué letra va después? T, U, V, W, X, Y, Z. ¡Estupendo! ¡Acertaste! Let's play music. Press a button. Vamos a tocar música. Pulsa un botón.
Volvamos a jugar pronto. Adiós. Hola, vamos a jugar. Juntos nos divertiremos. Let's play again soon. Bye-bye.